Argentina? No. Non è tropo personale, sinceramente. Gol per il Virtus Padova con il numero 6, Piantari. Fermo il numero 0, Virtus Padova 1. Sì, sì, sì. Gol per il Fornax Vittorio Veneto con il numero 9, Natascia Ghiai. Fermo Vittorio Veneto 1, Virtus Padova 1. Gol per il Fornax Vittorio Veneto con il numero 28, Karin Mantovani. Fermo Vittorio Veneto 2, Virtus Padova 1. Gol per il Fornax Vittorio Veneto con il numero 6, Sara Mella. Fermo Vittorio Veneto 3, Virtus Padova 1. Guarda che è una roba qui, guarda. Secondo me, fa?